проблемас намай. Daten werden gesendet. Daten werden gesendet. Streamprobleme, Streamprobleme. Oh, ich bin halt den ganzen Tag da gesessen, um das Scheißdreck zu machen, dass das so ausschaut, wie es ausschaut, ey. Echt? Weißt du aber eigentlich gar nicht. Na, aber bis du es halt mal gescheit einbunden hast und so, ne? Ja, ist schon klar. Bis du es halt so hast, wie es du willst, weißt du, wie es Ja, ja, ja. Ja. Da hab ich die Alerts und so alles gemacht und Das ist behindert. Dass das da oben einschreibt, weil da wo jetzt bei mir latest Followers steht, wenn du jetzt schaust, da steht jetzt Menex oben, ne? Da hat's Alert gegeben und jetzt steht das da oben, bis einer wieder folgt und dann steht der nächste dort, ne? Warte mal ganz kurz. Was hab ich? Weiß nicht. Ich weiß es nicht, ich weiß. Hey, kann man jetzt bei dem Tipeeestream im Chat eigentlich einstellen, dass da die Namen immer andersfarbig werden? Ja, also ich hab jetzt mein Chat über Restream. Okay. Hab jetzt geschaut, hab ich nachgeguckt. Ist ja besser. Weiß ich nicht. Ja, noch siehst du's ja. Geht's wieder? Na? Der Twitch nimmt er nicht. Okay. Ach so, bei deinem. Ja, bei Twitch steht die ganze Zeit, Daten werden gesendet. Okay. Ganze Zeit. Internet. Das Internet Spackenprobleme. Eigentlich nicht, ich hab 12 MB. Also. Ja, ich mein, nicht jetzt du, sondern sie halt, ne? Ja. Ja, wurscht. Serverproblems oder so. Hoppala, so. Machen wir nochmal zwei, oder? Ja, können wir tun. Können wir tun, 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 tun. Weil mir heut denkt, was du gesagt hast, du ein, zwei Stunden zocken, aber ich mein, machst so einen Retro-Stream, spielst Underground 2, Need for Speed, weißt du schon? Warum? Aber ich hab das nirgendwo gefunden. Ja, aber ich denk so, mach zum Spaß. Ach so. Aber ich hab das nirgendwo gefunden. Ein Retro-Stream. Ein Retro-Stream. Aber ich hab's nirgendwo gefunden. Dass du runterladen kannst, ne? Ja, ja. Wenn dann halt nur cracked und so ein Scheiß, oder dann darfst du es wieder nicht streamen und bla, Kack und bla. Alles Mist. Der Feind nähert sich. Feind nähert sich. Macht euch bereit. Wir starten gleich den Einsatz. Hab ich wieder Drecks-Pumpgun-Waffen noch. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Wo schießt der auf mich? Ja, ist so üblich bei einem Shooter, also. Okay. Ah, wo? Nicht wann. Warum? Ah, Drecksau. Bin ja nicht echt dumm für alles. Feinde landen im Einsatzgebiet. Ich bin genauso blöd. Also die Sniper, das ist absolut nicht meine Waffen. Es geht ins Kriegsgebiet. Ja, das muss man kennen. Ich kann's auch nicht, aber Absolut nicht meins. Ich probier's halt immer wieder, ne? Oh. Gehen wir da hin. Jo. In the Krankenhaus. Ja. Battle Royale. Markiere einen Einstiegspunkt für dein Team. Du führst. Achtung, das Gas breitet sich aus. Zur Sicherheitszone gehen. Ja, ja, gut, ja. Da is weiter hinten, Kim. Gehen voll mit, oder wer? Ich weiß net. Ich hab jetzt net aufgepasst bei mir. Hab net aufgepasst. Dein Primärziel ist es, sie alle zu töten. Ziel aktualisiert. Diese Position sichern. Hab ich nicht aufgepasst. Nur Dreck. Nur Dreck. Du Schund. Ach. Lauter Schund. Hey, laaf halt zu, ey. Das is ja Wahnsinn. Ich bin jetzt bei dem komischen Scheißdreck da. Ja, ich bin auch gleich da. Nein, geh halt schneller. Aufklärungsdaten gesichert. Gut gemacht. Ja. Hast du schon was Gutes? Naja. Ich hab e gute MP, aber fast keine Munition. Die hast du also auch gehört? Na? Doch, da is einer, hörst du net? Jetzt hier so. Ein feindliches Team jagt dich. Ja, pass auf. Super. Da noch. Rum und Whisky. Hab's gehört. Ich glaab, die kemmen da vire. Sin da irgendwo. Das Gas breitet sich aus. Irgendwo muss etwas sein, ja. Ja, ist ja. Feindliche Drohne über uns. Jetzt grad hör ich nix. Doch. Jetzt hör ich wieder etwas. So. Ja. Ja. Wir sind in der Sicherheitszone. Macht euch bereit für einen Kampf. Nur Schrott. Nur Schrott. Da is Tür offen bei mir. Ja, da is e Kisten aufgemacht worden. Also entweder han die noch da. Nein, ich glaab, dass die gegangen sin. Ich glaab, dass die irgendwas gekauft haben. Da hinten sin se. Ich sehe mich hier mal um. Okay. Da war einer zumindest. Die haben sich auf jeden Fall da was gekauft. Okay. Weiter, oder? Haben wir einen gescheiten Loot, Alter. Wahnsinn. Nix. So, M4. Scharfschützengewehr. Oben drauf, oder wie? Hm? Sagst du? Oben drauf is irgendwo eine, aber ich weiß nicht, wie ich draufkommen soll. Ja, relativ kacke. Am Dach oben, oder was? Du bist den feindlichen Verfolgern entkommen. Ja, nicht dort, nicht jetzt doch. Ja. Oh, leck. Wieder oben? Ja, ja, bin schon durch. Hast du irgendwie M4 oder so Scheiß? Hm. Ich glaub, es ist ein MP. Ey, ich brauch nur 100 Dollar, Alter. Kann ich mir was Gescheites holen. Feindliche Drohne über uns. Feindliche Drohne über uns. Vorratskiste identifiziert. Position wird markiert. Okay, dabei. Da oben. Ich sehe mich hier mal um. Seh schon. Ui, Nächstes Ziel entdeckt. Okay, eine gelbe. Ausrüstungslieferung ist unterwegs. Die brauche ich. Wo? Rechts von uns. Feindliche Drohne über uns. Da, wo die am Dach war, ist unten auch gerade einer gelandet mit dem Fallschirm. Okay. Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt. Ich hab Angst. Ja. Feindliche Drohne über uns. Der is, also, laut Ding sieh ich keinen. Na. Ich hab so Angst, ja, dass irgendwo jetzt einer kommt. Feindliche Drohne über uns. Ja, Stefan, der. Belastend ist das. Komm halt schon mal. Wir sind in der Sicherheitszone. Macht euch bereit für einen Kampf. Gar kein. Feindliche Drohne über uns. Nix. Trotzdem da oben, das hilft uns alles nix. Ja. Aber lieber jetzt, bevor uns jemand sieht. Ja, so is, dass uns noch keiner sieht. Feindliche Drohne über uns. Oh, irgendwo schießen se. Ja, ja. Feindliche Drohne über uns. Ja, is a Gaudi, ja. Geil. Wo is einer? Wo? Werf eine Granate! Der is immer noch da. Kleinkaliber hier. Da oben, da oben is er. Feindliche Drohne über uns. K.o., K.o., K.o. Aua, K.o., K.o. Da is noch einer, oben is einer noch. Unten hab ich. Ja. Oh, der schießt mir da unten. Den hab ich, aber der war K.o. Oh, da war aber noch einer. Scheiße. Aber der is runnergesprungen, Überlebe, um erneut eingesetzt zu werden. Halte durch, Kumpel. Du bist schon bald wieder draußen. Warten auf Gegner. Also mir zwei dürfen wir praktisch net, oder wie? Nein, nein. 23, 23 Teams noch. Vielleicht können wir ja ohne aus Gulag aus. Wenn du diesen Kampf gewinnst, ja, kehrst du zurück an die Front. Ich bin's jetzt dran. Aber wenn du verlierst, war's das. Okay. Zeit, deine Freiheit zu verdienen, Soldat. Blendgranate! Molotow geworfen! Das muss wehgetan haben. Ich glaub, ich hab noch. Bereit machen zum erneuten Einsatz. Ja. Keine zweite Chance mehr hab ich. Bei mir steht für Kampf vorbereiten. Okay, ich geh ins Pissen, Prison. Ja. Dein Teammitglied ist erledigt und kehrt zur Basis zurück. Ich bin raus. Ja, ich. Jetzt liegt es an dir. Hol uns den Sieg. Du verlierst an Boden. Bin einfach zu schlecht. Zu lost. Oder haben wir ein paar Waffen? Immer das beste Klump, aber sind die Kisten um. Vielleicht haben wir ja noch Glück. Meinst du? Sind ja grad noch 37 Leut, die machst du alloa. Locker. Oh, oh, oh. Oh, Lag, Alter. Übelst Mongo-Lag. Warum machst du denn sowas? Weiß ich auch net. Ziel aktualisiert. Diese Position sichern. Grad einfach nur Geld. Also Geld. Der Feind nähert sich. Kannst du zum Entscheiden. Ja. Ey. Nee, im Ernst jetzt. Geh mal. Ah, oje, oje, oje. Okay, schön was, schön was. Zurück zur Basis für die Einsatz. Aber ich hab ja aa hingeschossen, also, ja, ja, wo man net hinschießen sollt eigentlich. Also vorerst spielen wir nur MW. Ja, ja. Kann schon passieren, dass wir irgendwann einmal Bock haben auf was anderes. Was? Warum?